Salam sejahtera, selamat pagi tepinai-tepinai semua. Senang keswabun semua. Selamat sasarap Sokovi ai. Selamat menyambut bulan kemerdekaan. Bukan. Selamat menyambut bulan keamatan. Selamat menyambut bulan keamatan pesta menuai kepada semua rakyat negeri Sabah. Okey. Ada kawan bagi tahu saya kasih terang lebih sedikit tentang MA63 dan perbincangan MA63, perundingan MA63, kenapa terjadi perundingan MA63. Saya harap ini penjelasan dapat membuka sedikit pikiran kamu lah. Dapat membuka sedikit pikiran kamu. Dan saya harap ini bukanlah pendirian daripada mana-mana orang, tapi ini daripada saya sendiri, bagaimana saya melihat, bagaimana saya memandang perbincangan itu, perundingan itu sampai terjadi begitu. Kenapa ya? Kenapa? Ini pemahaman saya sendiri tentang kenapa terjadinya perundingan. Kenapa tidak bergaduh-gaduh, tidak perlu gaduh-gaduh, kenapa terjadi perundingan. Okey. MA63 dibentuk ketika Malaysia mau jadi satu negara Malaysia lah. Waktu itu ada Malaysia, ada Singapura, ada Sarawak dan ada Sabah. Setelah Singapura keluar, jadi tinggal lagi Malaysia ini, yaitu tanah Malaya lah, Malaya. Kemudian ada Sabah dan Sarawak. Lepas tu di sanalah MA63 dan sebagainya. Okey, jadi yang orang Sabah, orang tua-tua Sabah, orang muda-muda Sabah, orang politik Sabah kasih jajah, kasih war-war, kasih paham semua sampai orang salah paham kadang-kadang betul juga pemahaman. Pemahaman dia satu saja. Sabah perlu dapat sepatutnya begini. Sabah perlu dapat begini. Sabah perlu dapat begini, macam-macam lah. Lepas itu penuh dengan emosi lah. Kita fight. Kita fight. Tapi satu perkara yang jelas-jelas sebenarnya ketahuan kan tu ialah ramai yang tidak faham. Baik, saya guna satu metafora simple lah, Tapi sebelum itu kamu kena faham dulu. Apa yang kita mau daripada kerajaan persekutuan? Apa yang kita mau dari kerajaan persekutuan? Ramai orang cakap cukai. Bukan hanya sekadar cukai ya. Jadi ramai lah inai-inai, aki-aki, uncle-uncle, maci-maci, kawan-kawan, sahabat-sahabat, cousin-cousin semua mulai salah faham dengan kata cukai. Bukan hanya sekadar cukai. Yang kita mau sebenarnya adalah hasil. Bila kita cakap hasil, macam mana mau calculate? Ada sesiapa di sini yang pandai calculate? Cuba calculate. Macam mana mau calculate hasil? Cuba calculate hasil. Berapa banyak hasil kita? Sebab itu, ramailah pemimpin dulu-dulu lah kan. Pemimpin ini, bekas ketua menteri, bekas YB, bekas MP, segalalah. Dia hantar surat pergi kerajaan persekutuan, menuntut dan sebagainya. Tapi tidak berjaya, tidak dilayan. Sebab kenapa? Kenapa tidak dilayan? Sebab dia sendiri pun tidak tahu apa yang dia mau tuntut. Tuntut apa? Begitu. Apa yang dia mau tuntut? Hasil apa dia mau tuntut? Cuba kira tuntut. Begini. Jadi begini, saya pakai satu metafora. Ada dua orang kawan. Satu nama dia si A. Satu lagi nama dia si B. Dorang ini dua orang kawan. Dorang bersetuju untuk buat satu company. Begitulah. Ya, paham? Dorang setuju buat satu company. Dia punya syarat waktu dorang buat ini company. Dia bilang, kita buat ini. Ini metafora saja, contoh saja. Kalau salah, kamu kasih betul lah.
Kalau betul, oke lah. Kalau enggak betul, kamu coba kamu terang kamu punya versi lah. Kamu terang kamu punya versi. Jadi dia punya persetujuan, oke dia bilang, kita buat ini company dengan syarat kamu mesti bagi kami balik begini persen daripada hasil. Ya, daripada hasil. Oke. Sekali tup top, semua tidak jadi. Tapi untung tapi semua perjanjian tidak jadi. Tiba-tiba muncullah generasi seterusnya yang tidak tahu betul apa pikiran pada waktu itu, tidak tahu macam mana cara pengiraan dia, walaupun ada black and white semua kan. Tapi tidak begitu jelas bagaimana itu mau dilaksanakan. Jadi bahagian CA ini pun pergilah klaim. Dia bilang, kami mau klaim. Sepatutnya kami mau klaim begini persen. Jadi CB punya pikiran lain tau. Tidak sama dengan pikiran CA. Pikiran CB begini, dia bilang, berapa jumlah yang kami mau bayar? Oh, saya rasa jumlah kami perlu bayar ialah 300 juta. Saya rasa begitu saja. Jadi dia bayarlah 300 juta. CA tidak puas hati. Bilang CA bukan 300 juta. Lebih banyak daripada 300 juta. Lepas tu CB pun berbincang baliklah di bahagian CB. Bilang CB, oh kalau begitu kita rasa-rasa mungkin 400 juta atau 500 juta. Jadi kita bagilah 500 juta. CA masih tidak puas hati. Akhirnya bilang CB, dia bilang, beginilah. Daripada kita terus begini, kau minta tidak puas hati, aku bagi, kau tidak puas hati, kau minta, aku tidak puas hati, kau bagi, tidak puas hati. Coba beginilah, dia bilang. Kau kasih bagilah senarai, detail, berapa kau mau. Kau kasih bagi saya satu nombor, accurate, yang betul-betul tepat, berapa yang kamu mau. Dia bilang, coba kau kasih senarai, apa yang kau mau, berapa nilai yang kamu mau. Jadi kami bagi. Si A terus geleng-geleng kepala, dia garuk kepala. Nah, habislah dia bilang. Dia pun tidak tahu berapa dia mau. Sebab dia pun tidak tahu macam mana mau kira hasil. Hasil dari mana? Hasil dari tanah sejak tahun 60-an lagi dorang berkawan lah konon. Tahun 60-an lagi dorang berkawan, tapi susah mau kira. Mau kira dia betul-betul susah. Sebab bukan cukai saja hasil. Segala jenis hasil. Hasil tanah, hasil udara, hasil laut, hasil air, hasil batu, hasil emas, hasil segala-gala jenis hasil. Bukan sedikit jenis hasil. Manakala maci-maci yang jiran-jiran sebelah rumah si E ini dia tahu hasil ini cukai saja. Sebenarnya hasil bukan hanya cukai saja, tapi segala-gala yang saya sebut tadi, termasuk kayu, termasuk apa lagi? Batu, kayu, apalagi apa-apa sajalah hasil mau dikira satu-satu. Jadi si E pun bingung, macam mana ini mau kasih hasil. Lepas itu dia bilang sama si B, ai kenapa pula kami kena kira, kamulah kena kira, kamu yang tahu. Bilang si B, ai kamu mau tuntut dari kami, dari saya, kamu tuntut dari saya, tapi kamu sendiri tidak tahu apa yang kamu mau, macam mana ini. Jadi begaduhlah dorong, wah tidak mau. Last muncullah orang-orang pandai. Dia bilang, ini orang-orang bijak. Beginilah, daripada kita bergaduh, bagus kita berunding lah. Daripada kita bergaduh, bagus kita berunding. Mari kita berunding, dia bilang. Mari kita berunding, mana yang paling bagus di tengah-tengah. Di tengah-tengah, yang kau suka, yang kami pun suka, yang kana. Tapi, jangan pula main buyuk. Yang si A, mesti betul-betul dapat kira sebaik mungkin berapa nilai. Si B mesti dengan jujur dapat sedaya upaya untuk tolong. Nah, disitulah perundingan terjadi kan. Sebab itu dulu-dulu punya pemimpin susah mau dapat. Ini bukan benda mudah, ini bukan benda seperti ada YB ahli politik yang cakap sembarangan, senang saja ini, itu ini. Kalau senang, kenapa dari dulu dorang tidak dapat? Kenapa sekarang baru boleh dapat? Okey, ini bahagian A untuk penerangan saya. Stay tune untuk bahagian seterusnya. Okey?